na. Noj noj li cuag hlob tshaj plaws na no na. Rooj txhawb siab, rooj txhawb siab nyob rau ntawm Xeeb Pej. Tab tom hu ib txoj nkauj ntsuag nrad tu siab, yog kuv nyob tsis tau kuv thiaj khiav los pem no na. Kuj coob kawg li thiab, cua mas hlob hlob li. Tej cov me nyuam tsev no twb yuav muag tsis tshua tau khoom na. Yuav ya yuav ya li os. Saib nws tsheb mas tom no puv txiv pawg li na. Coob kawg kawg. Lawv tab tom rau mov pem no noj. Wow, lawv rau mov noj. Tsis paub tias lawv rau mov noj dawb xwb los yog hais tias li cas tej ntawd kuv tsis paub na. Tab sis tej zaum yuav yog rau mov noj dawb tej ntawd thiab. Leej twg tuaj txog no ces yuav rau mov noj tej ntawd na. Lawv hu txoj nkauj tu siab kawg, leej twg tsis tau tuaj no ces tuaj na cov phooj ywg. Tsis tau tuaj no ces tuaj. No kuv dhau na. No no li xyov hais lus nej puas hnov. Peb mus nrog niam Npis Vwj na. Peb mus nrog niam Npis Vwj. Nrog niam Npis Vwj os. Puas tab cua hlob hlob ces cov tib neeg khiav tawm tag hauv lub tsev no, vim rau qhov tias nram no piam ib qho lawm na. Ces lawv tab tom kho. Niam Npis Vwj yog tus no. Tab tom thaij duab thiab ntag. Lawv tab tom thaij duab ces peb kuj no them os. Nce tej no kom txhij txhua nej thiaj li pom thiab. No no heev li os. Nce txhij nce txhua na. Dhau li ntawd tsis paub tias ob tug niam tsev yog hu txoj nkauj thiab no. Ntawm no ces nyob rau nram sab Thaib, sab Thaib na. Coob kawg kiag os. Lub sij hawm no peb twb txog lub sij hawm kws peb yuav su lawm ces peb qhuav laim cov kev hu nkauj ib tsam rau noj su tag peb mam li rov qab tuaj hu nkauj dua. Lub sij hawm no twb yog lub sij hawm peb yuav su noj su lawm, yog li ntawd peb tseem tshuav ob zaj nkauj tiam sis peb muab tso rau nej mas coob tiag tiag na. Ib teev ntawd peb mam li tuaj peb mam li hu nkauj ntxiv. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas xaus lawm, yog li ntawd thov txais tos peb zoo nkauj yog tus thov Vaj Tswv xaus rau lub sij hawm ntawm no. Txhua tus lawm es peb thiaj li, peb thiaj li, li cas, yuav txog sij hawm su no na ces lawv twb su lawm thiab. Yog li ntawd yav tsaus ntuj los peb sawv daws rov tuaj koom ua ke dua. Ua thiab no na. Nkauj zoo tshaj nyob rau yav tsaus ntuj thiab lub sij hawm. Cov no cov xib fwb, xib hwb Npaj, xib hwb Npaj lawm na nyob puag nram Hà Nội ntag. Hồ Chí Minh rov qab teb ua tuaj na, xib hwb Npaj. Lawv tuaj deb kawg nram ua tuaj. Nram no coob tiag tiag li. Vaj Tswv peb ua koj tsaug, koj yog tus Tswv tus lub ntuj hab lub nplaj teb. Tus no yog niam Npis Vwj, tus lawv tab tom thaij duab ntawm no rau lub kaus mom kub no. Ib lub sij hawm zoo heev, niam Npis Vwj tuaj Thaib teb tuaj. Ntawm no kuj muaj cov tuaj Thaib teb tuaj thiab os. Ntawm no yog ua txog ntawm sab kev ntseeg na, tsis yog tias ua los ntawm kev lom zem tab sis mas tuaj ces kuj lom zem thiab na. Sij hawm no ces twb yog 11 moos na, ces tab tom peb hav so xwb. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv txoj kev hlub hab Vajtswv txoj koob hmoov pub rau peb txav mus ua ke nyob rau hnub no. Yog li ntawd kuv thov sawv kev ntawm pawg ntseeg tshaj tawm rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov ntseeg nrog rau cov tsis ntseeg huv tib si. Peb cov tau tuaj ntawm no lawm, lub sij hawm ntawm no peb kuj npaj tau ib pluag mov me me, es txawm yog muaj ntau thiab muaj tsawg lawm los peb zoo sab txais tos sawv daws nrog peb noj ib pluag mov zoo sab lossis peb has tas noj su na. Ces peb, kom peb thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws tshaj plaws li. Lawv rau mov pem no, lawv tab tom rau mov pem no. Lub sij hawm ntawm no peb sawv daws sawv ua ke peb hais zaj peb leej txiv yom. Peb sawv daws lug lees zaj peb leej txiv. Peb leej txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kuv sawv daws kws koj lub npe, thov koj lub kav lees lub sab, thov koj pab peb ua raws li koj lub sab nyam, ib yam txhua txhia leej nyob saum ntuj ua raws li koj lub sab nyam. Thov koj pub mov rau peb noj hnub no, thov koj zam txim rau peb ib yam li peb twb zam txim rau tus uas txhum rau peb lawm. Thov koj tsis txhob cia txoj kev txhum lug txiav rau peb, thiab thov koj pab peb dim ntawm dab ntxwg nyoog txhais tes. Amees. Lub sij hawm no xin mời mục sư Võ Minh Bằng Xib hwb Npaj no na. Xib hwb Npaj thov Tswv rau peb so tso. No yog xib hwb Npaj na. No ces yog xib hwb Npaj. Yuav los thov Tswv rau peb xav thaum 11 moos no. Nguyện xin Đức Chúa Trời Ba Ngôi ban tình yêu thương của Đức Chúa Cha, ân sủng của Cứu Chúa Giêsu Christ, quyền phép và sự thông công của Chúa Thánh Linh ở với hết thảy chúng con trong ngày mới, trong năm mới và suốt cuộc đời chúng con được mới luôn theo ý muốn của Ngài. Chúng con hiệp một nhân danh Thánh Chúa Giêsu Christ. Amen. Ces sij hawm no so na. No tiag tiag. Cua tshuab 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 ces nws nyob tej qhov tag. Peb sawv daws tuam txij nkawd mus rau lub tsev pem toj ntawd peb mus noj mov pem na. Hais rau peb cov kws yog cov no puav leej cov ntseeg ntau xwb os. Cov ntseeg tag tag feem coob feem ntau. Vim ko saib yog tsis tau tav ces sawv daws nqa tej rooj tej mus teb. Ua ntawd mej cua hlub kawg mas nyej os. Os, ntawm no puab lub tsev peb hawm pem no los? Yog lub ntev ntev dim ko. Mej yog nyob lub sab tom ub. Ua no kawg kiag li os. Cua hlob hlob kuv mus thaij video rau peb saib. Wb mus rau pem no. No no los los ntswg li ces nej txhob xav li cas thiab na. Ua no kawg kiag li thiab. Leej twg los no ces soj qab saib video, zaj video no na. Tib neeg mas kuj coob txiv pwj txiv pawg li thiab os. Ua, pem no na, pem no yog pem lawv tab tom tso mov tej ntawd no na. Cua hlob tshaj plaws li. Tag kis no ces zoo li tshav tshav ntuj, chim no ces zoo li tsaus tsaus li na. Zoo li tsaus heev li os. Ces lawv thaum no yog 11 moos lawv tab tom pib so zom zaws. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, tuaj na, yog tias nej tsis tuaj no ces txhob tu siab, tseem tshuav lwm xyoo thiab. Lwm xyoo ho tseem yuav muaj ib zaug dua thiab. Lwm xyoo ho tseem yuav tuaj coob tshaj no na. Yog nqa tab mas cua hlub thiab. Yog na, saib los so cua hlub tas zus koj. Tsis tso. Paub yam os. Koj saib, yog saib los cua hlub tas zus. Koj saib tias cov ntoo tiag yoj mus ceem hab os. Tsis tu. No pem no yog pem lawv rau mov, peb mus saib lawv rau mov pem no. Pem no yog pem Npeeg lawv rau mov, lawv tab tom ntseg rooj tos nrad los na. Lawv tab tom khiav rooj tos nrad los. No lawv rau mus peb plaub zeg liaj pem no, thoob txhij vog li os. Nim no nej thiaj pom kuv thiab os. Tej zaum kuv roos kiag ces nej yuav tsis pom lawm thiab. Qhov tsheb ces tom no tsheb puv tag puag tom no diam na. Mas sab puag tom ub ces yeej yog tsheb tag nrho xwb. Sab tom no ces yeej tsheb thoob plaws, sab tom hauv tsheb yeej puv tag li thiab tiag. Tsheb kuj coob kawg li thiab os. Coob heev coob heev li na cov phooj ywg na. Sim no yog yav tav su, yav li cas ne, yav tsaus ntuj xwb. Yav tav su xwb ces tsis tau yog yav tsaus ntuj na. Ib pliag tseem yuav pib dua qhov zoo zoo saib na, ib pliag nej yuav pom tseem ua qhov zoo saib tshaj plaws li thiab. Tab tom rau su noj. Ces li ntawd xwb na. Saib li no, twb thaij txhij txhua nej saib li no ces peb sawv daws saib li no xwb na. Npais npais na cov me phooj ywg. Tsis tas li ntawd na, tuaj txog ntawm no ces lawv kuj muaj txhua yam muag tej no thiab na, uas lawv muag pheej yig xwb. Li ntawd na, xaus lawm, bye bye.